Shiti bakunzi bacu mudukurikira 5 kuri 5 kambifurize gukomeza kugubwa neza. Amakuru yacu nakagaruka. Perezida Yoweri Kaguta Museveni usanzwe uyobora igihugu cya Uganda yaje kuba atangaza amakuru, yaje kuba atangaza rwose mu ijambo rye rikomeye cyane, yaje kuba avuga amagambo akomeye cyane. Perezida Yoweri Kaguta Museveni yasabye abaturage ba Uganda kudashukwa na Bobi Wine uherutse gutangaza ko abaturage bashobora kurusha imbaraga abagize inzego z'umutekano kuko babaruta mu umubare. Museveni rero yaje kubagaruka ku myitwarire y'uyu Bobi Wine bazahatana mu matora y'umukuru w'igihugu mu ijoro ryo kwa 17 Ukuboza 2025. Rero ubwo yari ari mu gace ka Kisozi mu rugo rwe, ni ikiganiro cyatambutse kuri televiziyo y'igihugu muri Uganda UBC ndetse no kuri radio zitandukanye. Museveni akaba yavuze ko abaturage ba Uganda badakwiye kumva ko uyu Bobi Wine ushaka kubashora mu myigaragambyo bagomba kumwumvira. Ati numvishe Bobi Wine avuga ngo abasirikare ni bake ngo abigaragambya ni benshi. Nukuri nimwumvire uyu Bobi Wine, nimwumve ibya Bobi Wine kuko bitarimo kureba kure. Ati na kureba kure ku ubirimo, kubera ko buri musirikare afite amasasu 120. Ibyo umubibare neza, buri musirikare afite amasasu 120. Iyo uvuze ngo abigaragambya cyangwa iyo uvuze ngo abigaragambya ni benshi, banzubare umubare w'abasirikare, nurangiza ufate umusirikare umwe muri abo baze umubarira amasasu 120. mwe mugende mutore nawe uzabahungabanya muri Uganda, nawe uzabigerageza rwose kandi uzagerageza kwigaragambya azicuza. Perezida Museveni atangaje ibi mu gihe mu bikorwa byo kwiyamamaza bya Bobi Wine hamaze iminsi hagaragaramo akavuyo n'ibisa n'imyigaragambyo ku buryo bisaba kwitabaza inzego z'umutekano. Amatora y'umukuru w'igihugu rero muri Uganda ateganyijwe kwa 15 Mutarama 2026. Museveni rero umaze imyaka 40 ari ku butegetsi niwe uhabwa amahirwe yo kongera kuyobora iki igihugu. Ngayo nguko ati rwose ubiteganya n'ubitekereza agerageze abihungisha intekerezo kuko rwose twabacanaho amasasu arahari. Bivuze ko turi benshi cyane kurenza abasirikare bari mu gihugu, ni benshi cyane kurenza umubare w'abatuye igihugu cyose. Reka mbifuriza kugubwa neza, mbabwire ngo amakuru yacu nakagaruka. Ndabakunda cyane, mukomeze kugira amahoro y'Imana. Ciao ciao.